Governu halo ona kontratu ho importadór balun hodi fa'an foos ho folin baratu, nune'e povu ki'ik sira bele asesu. Vise-Ministru Asuntu Parlamentares Adérito Hugo da Costa hato'o informasaun ne'e hodi hatán ba preokupasaun deputadu sira kona-ba presu foos ne'ebé kontinua sa'e maka'as iha merkadoria. Hatene sira foos Lofter. Lofter la subsídiu, marka Lofter la subsídiu. Basmati la subsídiu. Ne'e livre, presu livre. Hakarak foos intervensaun tenke buka sentru-sentru ne'ebé fa'an foos subsídiu. Favór ida. Iha prezidente autoridade munisípiu sira, iha sentru-sentru sira-ne'e. Iha nasionál, iha Ministériu Komérsiu Indústria, ho CLN, identifika hela sentru-sentru sira-ne'ebé mak halo intervensaun ne'e, bainhira mak sira halo intervensaun direta. Iha hotu. Mas mak labele ba sosa marka Lofter ita hakarak baratu lai, Lofter nia presu tuir merkadu internasionál. Basmati nia presu tuir merkadu internasionál. Sé mak iha osan sufisiente ba hola basmati, hola basmati. Mas hakarak ida baratu ne'e ba sosa subsídiu, mas subsídiu mós kualidade di'ak, mós kualidade di'ak. Jadi, se iha implementasaun faze daruak ne'e paradu hela tanba de governu debe hela empreza importadór sira ne'ebé mak governu subsídiu. Jadi, Alfa Dili ho Creative Rural. Sira dehan debe? Sin, seidauk halo pagamentu ba sira. Entaun, husu ba señór Ministru Komérsiu Indústria. Mas, em princípio, ha'u ko'alia de'it polítika governu, no governu ba intervensaun, ne'e ita bolu intervensaun temporária, kurtu prazu, atu rezolve kestaun ida asesu ba foos karun ba populasaun. Antes ne'e, iha fulan Setembru tinan kotuk, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona dekretu-lei hodi fó subsídiu foos ba kompañia importadór lima, ne'ebé kompostu husi Perissos, Criativo Furak, Alfa Dili, Lisu no Zucivel, ho presu sentavu 20 ba kada kilograma durante fulan neen nia laran, no objetivu husi subsídiu ne'e atu normaliza temporariamente ba presu foos iha merkadu. Nia informa, iha faze dahuluk ne'e husi Setembru to'o Dezembru, empreza Criativo Furak ho Perissos de'it mak implementa, enkuantu iha faze segundu ne'e empreza Criativo Furak ho Alfa Dili mak responsavel. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.